Y hola, ¿qué tal, chicas y chicos de YouTube? Es un nuevo vídeo para el canal de YouTube de cómo instalar Nyan Cat para tu PC. Es rápido, entretenido, quita cuando estás aburrido, te pones a jugar y bueno, no sé si te gustará, pero es muy bueno. A mí me gusta y yo lo he jugado todos estos días. Bueno, lo descargué ayer y hoy les traigo un vídeo para que ustedes lo instalen. Mire, primero que tienen que ir debajo de la descripción del vídeo, descargan el archivo RAR. Después que lo hayan descargado le quedará un archivo como este que está aquí, miren. Después que lo hayan, le dan clic derecho extraer aquí y le quedará una carpeta como esta. Abren la carpeta y le quedará un icono como este dentro de la carpeta. La abren, dos clics, le dan continuar, esperen, le dan play. Eso fue todo el vídeo, espero que les haya gustado. Like, suscríbanse, comenten y le haré intro gratis si se suscriben a mi canal o comparten el vídeo. Le haré intros gratis, muy buenas. Mi hermano las hace, yo las hago. Bueno, y debajo de la descripción les dejaré el canal de mi hermano para que se suscriban. Bueno, espero que les haya gustado, ya saben, recuerden, comenten, like, suscríbanse. Y bueno, después les grabé otro vídeo de un pack de texturas de Minecraft. Y bueno, eso fue todo el vídeo. Chau, chau.